Azul, azul fell-awen s umata, ssarameɣ tgerrzem akkit, nekkini lḥemdullah. Ɛeddaɣ-d ad awen-d-ḥkuɣ taqsiṭ tameẓyant maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal, s waṭas n unamek, ssarameɣ ad d-teddum yid-i alamma d taggara. Qqaren-d zik-nni yella yiwen wergaz d amesbaɣur neɣ d amerkanti, daɣen d ssaxi neɣ il est généreux, iḥemmel ad iṣeddeq neɣ ad iɛeccer. Yella yiwen di taddart-nni am akka d amessas, xaṭer ur d-neqqar ara d aẓawali, aẓawali yettsetḥi d lebda i wakken ad d-yini aql-i lluẓeɣ, maca wid yerwan tikwal ttelɛaben-tt-id akka, ur sɛin ara, kinin rqiq lḥal-nneɣ, ɣlayet tudert ass-agi. Wama win yerwan, alabeɛda ma yerwa wallaɣ-is, werǧin ad k-yini nekkini xuṣṣeɣ neɣ lluẓeɣ. Argaz-agi d lebda yettṣeddiq-as i wagi, yettaweḍ tikwal alma 10 imelyunen-is yettak akkagi, mi ara t-id-yemmager, yettɣaḍ-it, yeqqar-as ahat ur yesɛi ara ddwa, ahat akka, ahat akka, d aḥnin wergaz-nni. Ddu, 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 ɛeddan yiseggasen, yuɣal yessenqes wergaz-nni almi yewweḍ yettak-as 200 000 i winna. Ɛedda yerfa wergaz-nni, umi yettṣeddiq akken, yezmi-t. Ini-as amek akka seg 10 imelyunen tewwḍeḍ almi yettakeḍ 200 000? Argaz-nni yexleɛ, yebda as-d-yessegzay neɣ as-d-yessefham, yenna-yas ah, semmeḥ-iyi, acku arraw-iw qqaren, wa sin di tesdawit, wayeḍ di tesnawit, wayeḍ akka, wayeḍ akka, am akken teẓriḍ tudert ɣlayet, ihi ḥwaǧen ameṣruf. Yuɣal yettaf-d les excuses, neɣ akken, yettaf-d les excuses i wakken ad s-isuref neɣ ad s-isemmeḥ winna. Yenna-yas wergaz-nni amek akka? Yenna-yas ɛni ad tesseɣreḍ arraw-ik ɛla ḥsab-iw nekkini? Anda tewweḍ tuzert n wudem. Yettma d ṣṣadaqa i s-d-yettṣeddiq, yerna t-yezzem ayen ur s-d-yefki wara yefka i warraw-is. Akka i tḍerru d wid irebbden wiyaḍ nnig n tezmert-nsen, almi yuɣal c'est une obligation i s-icebba Rebbi winna, mačči d lxir i s-yexdem. Akka i tḍerru d waṭas d amdan, ad s-tefkeḍ taɣawsa, ma tjebdeḍ iman-ik yiwwas ad k-iwali diri-k. Ur ttaǧǧa yiwen ad d-yali ɣef uzagur-ik, imi yiwen ur yezmir ad d-yali ɣef uzagur-ik ḥala ma tekniḍ, ur ttruẓ, ur kennu. Sebded lqedd-ik, yiwen ur yezmir ad d-yali ɣef uzagur-ik. Melmi tzemreḍ ad txedmeḍ lxir, xdem-it. Ur tezmireḍ ara, mais c'est pas une obligation, neɣ ur k-terri ara tmara i wakken ad txedmeḍ nnig tezmert-ik, raḍi kan bab n yigenwan. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen, ttkumunti, ttpartaji, imi ttwaliɣ nnig n 145 000 n yemdanen i yi-ṭṭafaren, neɣ 145 000 like i yi-ṭṭafaren. Les commentaires ttwaliɣ setta sebɛa, ayen akkagi, ma yella ur wen-teɛǧib ara, init-iyi-d meqqar ad ḥebseɣ, ur ssemḥaneɣ ara iman-iw. Ma yella ɛeǧben-awen, spartajit i wakken ad walin wiyaḍ. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ar tufat.